Diolch yn fawr, ysgrydd y Cabinet. Nawr, bych chi'n ymwybodol o'r ymgyrch i sefydlu bedwaredd Ysgol Uwchradd Gymraeg yng Nghaerdydd. Bych hefyd yn ymwybodol o ymateb Cyngor Caerdydd. Prwy'n gweud bod yna ddigon o lefydd yn addysg uwchradd Cymraeg am y 5 mlynedd nesaf. Ond i ni'n gweld, ydyn ni, bod ysgolion cymunedol, chi wedi sôn o leia dwywaith yn y Senedd, am ysgol fel Ysgol Treganna, ysgol gymunedol yn cynyddu o 11 o blant i dros 900 o blant. Dim un bus yn mynd i ysgol Treganna, sy'n beth rhyfedd i ni sy'n fan hyn oedd wedi cael ein bysio moriau bob dydd i addysg Gymraeg. Beth sy'n anghyffyrddus yw bod yna blant o dde Caerdydd, maen nhw gyd goffod croesi y ddinas o'r ardaloedd mwyaf difreintiedig yng Nghaerdydd, o croesi y ddinas er mwyn derbyn addysg Cymraeg. Mae hyn heb ystyried trafferthion cael ei derbyn i'r ysgol uwchradd na'r trafferthion o sicrhau trafnidiaeth ar draws y ddinas. A mae hwn yn resymol yn bownd o roi rhieni off i addysg ei anfon plant i addysg Gymraeg. Felly, sut ydych chi'n mynd i sicrhau ysgrynydd y Cabinet bod y Gymraeg wirioneddol yn iaith i bawb? Bod pawb yn gallu darllen yr arwyddion diffygiol gath ei sôn yn y cwestiwn cyntaf, ond yn enwedig pobl o ardaloedd difreintiedig a mwyaf aml ethnig ein prif ddinas. Diolch yn fawr.